Фӕцӕуын дӕм, фӕцӕуын. Дӕ бонтӕ хорз, Заирӕ. Ӕмӕ ӕдде цӕмӕ лӕууыс, мидӕмӕ нӕм рацу. Стыр бузныг. Мидӕмӕ рацӕут, ӕз ма уӕ хорз фендзынӕн. Раныхӕстӕ кӕндзыстӕм, давайте. Бузныг, бузныг. Рацӕуай ды дӕр. 65 года 8 марта. Ӕрбацыд. Гъе ӕрбац ӕмӕ дзӕгъӕлцыд не рбакодтон, уотӕ мын загътой, чи дын скӕндзӕн ӕгъдау, сидзӕр, ома дыууӕ фсымӕрмӕ хойттӕмӕ ницы уыдыстӕм. Ма зӕгъын, ӕз афтӕмӕй нӕ цӕуын уӕдӕ, ацӕут уӕхимӕ. Мӕ удта сразы сты мӕ мын ӕгъдау скодтой, мӕ афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн. 8 марта 65 года. Дзӕбӕх сты, ницы сын мӕнӕ куы рымбырд вӕййӕм, гъеуӕд бабадтинадӕ дӕр кӕнын, алцыдӕр. Нымайынц кӕрӕдзи, ницы сын у, раст зӕгъгӕйӕ. Мӕхӕдӕг куыд уыдтӕн, уымӕ гӕсгӕ дзӕбӕх уыдысты, сых мыл хорз аудтой. Мӕ фыд тыгъд уыди. Мӕ мадыл бар ацыди 27 лет. Мӕныл цыди 13 азы. Юрикыл мын авд азы, Толикыл ба цыппар азы. Мӕ ма уый ӕгас у горӕты цӕры. Мӕ афтӕмӕй нӕ фыды сластой йедӕй сӕфтӕй. МТС-ы куыста трактористтӕн ахуыргӕнӕг уыди комбайныты ӕмӕ ӕндӕртӕй. Мӕ больницӕмӕ бахауди. Мӕ куы зӕгъын, еумзӕрон лӕгтӕ нӕ сыхӕгтӕ хуыссыдысты ӕмӕ сын афтӕ зӕгъы: Гӕгка, Тӕтӕрхъан, мӕ чызг уе уазӕг фӕуӕд, зӕгъгӕ. Иунӕгӕй, дам, ӕй ныууагътон дыууӕ лӕппуйы ӕмӕ, дам, лӕппутӕ ӕнахъом сты. Мӕ, дам, мын иумӕ фӕкӕсдзыстут, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд ӕрдоны мӕ мӕм дзӕбӕх кастысты сых, мӕхӕдӕг дӕр сын цума уыдтӕн. Ӕрхъуыды кӕ, 13 аздзыдӕй зарахъ скодтон. 13 ӕмӕ нӕ зӕронд лӕгтӕ дон мӕнӕ афтӕ нӕ рӕзты цыди, ӕмӕ йом сын ӕртӕкъахыг стъол ӕвӕрдтон, мӕ сын графин ӕмӕ надхоры кӕрдзын, мӕ йӕ дӕр вӕрдтон хъӕдындзтӕ. Ма куы цыдтӕн мӕн ардӕм, уӕд цы куыд кодтой, зоныс? Мӕ мын нӕ сыхӕгты лӕг та фидауӕг уыди. Не рвадӕлты лӕг рухсаг уыд, амарди. Уый мын афтӕ зӕгъы, дӕ Хуыцауы хатырӕй ды цавӕр чызг дӕ, уыцы лӕгтӕ цӕуыл кӕуынц? Мӕхинымӕр арахъ сын нал уыдзӕн. Мӕ худтысты. Афтӕ фӕцардтӕн. Дыууӕ фсымӕры схастон, можно сказать. Мӕ дын куы зӕгъын, Дзылыкъотӕ, ам Дзылыкъохины уым ба нал ӕй зонун. Тухунди уый дӕр. Хеохӕнттӕм быдырмӕ цӕуин. Хӕцъил дзабыртӕ, мит мӕнӕ хӕйонг. Хуыйынмӕ та йӕ уыдтӕн, дзабыртӕ бахуыйын мӕхицӕн. О, лӕппутӕн дӕр. Ма хеохӕнттӕ ӕрӕмбырд кӕнин, мӕ сӕ сфыссин, мӕ куы ныууазал уаиккой, уӕд сын фӕйнӕ дыууӕйы раттин, зӕгъын, райсом та зӕгъын иннӕтӕ. Ма мӕм афтӕ дзурынц, Зӕйрӕ, ай, дам, картоф у, хуыскъӕл, хуыскъӕл, о, хуыскъӕл дзылыкъуыд адонмӕ хуин, махмӕ ба хуыскъӕл. Ӕмӕ зӕгъын, картоф у, о, мӕ фӕйнӕ дыууӕйы дзы бахордтой, та сын сӕумӕ раттин. Мӕнбыл ахӕм бон уыди, мӕ ма уӕртӕ доны уырдыг дзӕбӕх магазин уыди, мӕ йӕ размӕ мын ахӕм стъол ӕвӕрд. Ӕмӕ йыл нӕхимӕ зӕронд бесатӕ мӕ йедтӕ ӕлхӕдтой лӕгтӕ фӕткъуытӕ. Ме бахӕриккой бынӕй йӕ сырх-сырхид фӕткъуы. Мӕ иурикимӕ ацыдыстӕм уырдӕм. Ӕмӕ-иу куы бахордтой, уыди сӕ хӕрдтаг раппӕрстой. Мемӕ ӕхсисиккам. Мӕ сӕр ӕмбырд кодтам, мӕ сӕ ныхсадтам, нӕхимӕ сӕ бахастам. Ма уӕддӕр иугӕйттӕ сын раттин, уӕдта сын райсомӕй куы сыстиккой, уӕд раттин иугӕйттӕ. Афтӕмӕй фӕцардтӕн уым дӕр. Мӕ мад чи у, улӕфтмӕ 20 азы цыди мӕ Плион уыди, Плиты чызг. Мах Плиты хӕрӕфырттӕ. Мӕ ӕрцыдысты йӕ фыдӕфсымӕртӕй хицӕн фыд тыгъды баззадӕй, фыдус байын уыди, йӕхи мад дӕр амарди. Ӕмӕ нӕм уыдон ӕрцыдысты мӕ нӕ мад акодтой. Ӕмӕ мах дӕр ацыдыстӕм семӕ. Кӕроны цардысты, уӕд къуыдар нӕма уыди, фӕлӕ кӕроны. Ӕмӕ мӕнӕ зӕронд ус куы дӕ, гъеуӕд-иу мӕ хъус сывӕрдтон, нӕ йӕ ӕмбӕрстон, адон цы кӕнынц нӕ мадӕн, уый. Оказывается, кӕмӕндӕр равӕрдтой Алагирмӕ. Мах ба баззадыстӕм Гонамӕ, иу къуыри дӕр нӕ. Мӕ иу бон уӕд сӕ фос быдыргӕрон уыд къуыдар нӕма уыди мӕ Чабӕ рауади мӕ афтӕ зӕгъы, Юрик, фосы дам ма ӕрбаздах. Мӕ сӕр баздӕхта ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, Юрик, зӕгъын, нӕхимӕ нӕ фӕнды, дам фӕнды. Цу Толиккӕн зӕгъай. Ма Толик гыццыл уыди, цыппар азы Мӕ уымӕн загъта, абон дӕр рауади. Афтӕ сыл ныххӕцыдтӕн ӕмӕ нӕхимӕ лидзгӕ дӕлӕмӕ, уырдыгмӕ. Асфальты был Саулатӕ цардысты, уӕдта мах хӕдзар уыди. Мӕ бацыдыстӕм, мӕ дуар ныхгӕдтам, никӕй ӕрбауагътам. Мӕ кӕм ӕххормаг уыдтӕн, кӕм цы дзылыкъытӕм цыдтӕн, кӕм баедмӕ. Еутемӕй фӕцардтӕн. Мӕ мын ардӕм куы рцыдтӕн, уӕд нӕ мад, дам, амарди. Мӕ мӕм Юрик дзуры, мардмӕ, дам, цӕуӕм. Мӕ, дам, дӕхи рарӕвдз кӕн, мӕ дӕуыл бацӕудзыстӕм, мӕ дӕ раласдзыстӕм. Кӕдӕм? Дам, мамӕ, дам, амарди. Мӕ зӕгъын, мӕлӕт, мӕн ацыдтӕн. Йохан йед райстон мӕхимӕ. Дӕ зӕрдӕмӕ? Ма мӕ зӕрдӕ рысти, мӕ нацыдтӕн мӕ мады мардмӕ ӕз нацыдтӕн, абон дӕр ӕй нӕ зонын, кӕм ныгӕд ис, уый хъӕугӕ дӕр мӕ кӕн. Папӕйы базонын. Ӕмӕ Дигорам афтӕмӕй ӕрбамбӕлдтӕн ӕмӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр чи уый, ам иуимӕ армийы иумӕ уыдысты. Ӕмӕ уый куы ссыди, уӕд нӕм цӕуын байдыдтой ӕмӕ се рвадӕлты ус дӕр махмӕ мӕнмӕ хуызы рахастой ардӕм. Гъемӕ мӕм дзурынц, ома сидзӕр дӕ дын чи сыгъдау кӕндзӕн, афтӕ, ӕмӕ фӕлтау рауай немӕ, куы рауайон. Мӕ дам, Дигорамӕ. Ӕз Дигорамӕ. Цоты зӕгъын ран дӕ, ӕз никуы цӕуын. Мӕ, дам, ома, цӕмӕн дзурыс? Уӕд ӕз лидзгӕ нӕ кӕнын. Мама лед дыууӕмӕ 20 азы цыди, 22 года. Ӕмӕ нӕ бакуымдтон. Ӕз зӕгъын, никуы мӕ балцӕуын гъеныр. Хорз уед кодтой. Ма мын скодтой ӕгъдау дӕр. Мӕ фыдыхо дӕр ӕрцыди мӕ мын хуыссӕнтеттӕ цыдӕртӕ балхӕдта ӕмӕ мын уыдон ӕрхастой. Мӕ афтӕмӕй ам катухмӕ ӕрбацыдтӕн. Ӕхсӕвы дӕр куыдтӕн, боны дӕр кӕугӕ. Зӕгъын, ацы йед каутӕ чи йед кӕндзӕни? Ма сӕ скодтон та уыдон дӕр. Ма сӕ ныр кӕнын мӕнӕ ацы аз. Ӕндӕр сӕм никӕд ӕвнӕлдтон. Мӕн адон куы сцӕттӕ сты. Адон та лӕгимӕ ӕрдӕгкондӕй баззади, уый дӕр амарди. Хӕдзар гъеныр сцӕттӕ мын и, уымӕн ӕмӕ иунӕгӕй архайын ӕй кусгӕ кӕн. Ӕмӕ мидӕгӕй кау чи у мын афтӕ, уый айдагъ цъыфӕй сӕрст уыди мӕ калди. Ай мӕ уат уыди, ай та нӕ зӕронды сӕ фыды. Ӕндӕр дзы адӕм нӕ уыди. Ӕмӕ йӕ ныххафтам. Ме мбӕхсӕй. Сызмӕнтин, бахӕссин, ӕмӕ сӕрдын байдайын фыццагедӕй, ӕмӕ афтӕ кодтон, афтӕ, афтӕ. Мӕ сӕ афтӕтӕ байсӕрстон мӕнӕй дӕр. Фос дӕр мӕм уыди хъуццытӕ фыццаг дардтон, цалынмӕ лӕппутӕ ӕгас уыдысты, уӕдмӕ. Дыууӕ хъуджы мӕм уыди, фыстӕ дӕр мӕм уыди, ортӕ сарайы. Мӕ уыдонимӕ архайдтон ӕмӕ цардыстӕм, фӕлӕ уӕдмӕ зӕронд дӕр амарди, мӕ фырттӕ дӕр амардысты, мӕ уыйбӕрц мӕ хъару нӕ уыди, цӕмӕй сфос дарон. Ауылты бацӕуӕн дӕр. Ай, мӕ хъӕдурой, мӕ картоф, уыдон мӕ нӕстӕ сты. Адон черная смородина была, я компоттӕ дзы скодтон ӕмӕ уӕлӕ бӕлӕстыл баниси. В этом году ничего нет. Балы бӕлас. Етӕ балтӕ мын стортӕ мын абрикос у. Адон еттӕ черный смородинатӕ. Уӕртӕ нӕй, ницы. Уымӕн ӕмӕ больницӕ уыдтӕн ацы аз хъӕбӕр. Ма мын нӕ бантысти. Дӕлӕ мӕм Гедигин дӕр и морковкӕтетӕ турны. Еотӕтӕ ницы дзи. Мӕнӕ хӕдзары бынаты. Ай цӕхӕрадон Ма уӕдта хӕдзар куы скодта ӕмӕ дӕ ацырдӕм раивта. Мӕ адон дӕр мын ӕхсадинаг сты. Ма мӕ бон нӕу мӕ сын ныууагътон. Мӕ дын дзы уӕлдай зынаргъдӕр та кӕцы бӕлас у? Эй? Уӕлдай зынаргъдӕр. Мӕнӕ балтӕ. Балтӕ дын сты зынаргъдӕр. Мын ай фарон ахӕм зад уыди, мӕ дзы почти бедра гыццыл хъуаг ӕртыдтон. Мӕ йӕ ӕрӕхсӕстон ӕй мӕхӕдӕг. Фӕлӕ адон та мӕ бон нӕу, раст куы зӕгъон. Дӕлӕ уым та картофи ӕмӕ уарынты ныййеди. Куысты бынӕттӕ нӕй Дигорайы. Кусӕн дзы нӕй. Нӕй, нӕй. Кӕм бакусдзынӕ, уый дзы нал и. Вот там место дӕр ацыдысты уже сколько лет. 80 лет мӕ ныууагътон мӕ куыст дӕр ма пенси райстон. Пенсионный фондмӕ бацыдтӕн ӕмӕ йӕм машинисткӕйы сахуыр кодтон ӕмӕ йӕм куыстон. Уӕдта кӕм бакуыстон газовиктӕм 11 азы. В общем, общий стаж мӕм и 43 года. Бацӕуон. Ерум та цы ис почтӕ у? Почтӕ уыди ме айстой уӕлдӕр нӕ бӕззой. Йӕ фундаментетӕй рухсытеттӕ кӕлӕмӕ. Йӕ айстой уӕллаг почтӕмӕ. Мӕ цы кӕндзысты нӕ зонын. Мӕн ам бараджы уыди йӕд дзулгӕнӕн йӕд. Мӕнӕ ахӕм. О, мӕ куыстытӕм дӕр ма ӕгас уыди, фӕлӕ уый фӕстӕ фехӕлди. Ме иу райста, ме нал райста. Мӕ баззади дӕлӕ. Мӕ йын фӕхыл сты дӕлӕ иннӕимӕ. Уый та дзы. Ай абот. Мах та мын афтӕ. Мӕ мӕ хӕдзар, ӕй скодтон. Дӕлӕ йӕ фундамент конд уыди, лӕгати ме амарди, ме до конца. Заира ма уӕм нӕ уисытӕ ис хъӕуы, ома зӕгъӕм, дуканитӕ фӕкӕнынц? Там иунӕг дукани, уӕртӕ хлеб. И все, ацырдгӕй дукани. Дард цӕуын хъӕуы? Уӕлӕмӕ цӕуын хъӕуы. Дард цӕуын хъӕуы. Ӕндӕр хлебный магазин бази. Ласгӕ дӕр ӕмӕ фыдыфсымӕр лӕппу кӕны. Ма зӕгъын, мӕн дӕ дзул никӕм хъӕуы, ӕз мӕхӕдӕг кӕнын. О, Тынг раст. Ма сӕгӕй дӕр мӕхӕдӕг кӕнын. Ма уым рухс фӕндӕгты уавӕр та куыд у? Рухс ма нӕм ис. Рухс ма нӕм ис алырдыгӕй дӕр. Ацырдыгӕй дӕр, ацырдыгӕй дӕр ис. Так что уӕртӕ дӕр ис. Рухс у вообще. Свет есть. Ма уым доны уавӕр та куыд у? Дон нӕм мӕнӕ хеныр бауагътой. Хеныр нӕм цӕуы. Нӕ уыдис уый размӕ? Уыди, фӕлӕ не та. Ма мӕнӕ хеныр скодтам дӕлӕ уым дӕр, уӕртӕ уым дӕр бауагътон. Амбулатори, дам, платнитӕ, кӕм платни у, кӕм куыд фӕзӕгъынц, лымӕн. Афтӕмӕй архайы. Садиктӕ дзы ис. Ой дын иуӕ, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар садиккӕ дзы и. Ам дӕр, уӕле дӕр, фале дӕр. О. Ома районӕн фаг сты, нӕ? О, районӕн фаг сты цыппар садикки. Уыдта нӕ. Уӕдта нӕм байгом ед Тухины театр кӕм ӕрдистой, ахӕм. Уый цӕмӕй фӕсивӕд Фӕсивӕд цӕмӕй о, мӕнӕ сыхӕгты лӕг дӕр кусы. Мах дӕр махӕн дӕр загъта ӕмӕ фӕцыдыстӕм Зӕлинӕимӕ. Махду дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Хъӕбӕр хъӕбӕр дзӕбӕх бахъазыдысты. Молодойтӕ, фӕлӕ дзӕбӕх. Хорз сыхӕсты, дзӕбӕх сыхӕсты кӕрӕдзи нымайынц ӕмӕ ӕз дӕр афтӕ. Фермӕнадоны зӕрӕдтимӕ бадӕм изӕрӕй, фӕбадӕм, хабӕрттӕ фӕкӕнынц, чи кӕмӕ цы вӕййы, уый радзуры. Афтӕ дӕр вӕййы, мӕ исты куы скӕна, уӕд ӕй радавдзӕн дуармӕ, мӕ бабадӕм уым дӕр, мӕн адон дӕр, ӕз дӕр, иннӕ дӕр афтӕ. Хъӕбӕр зын фадӕттӕ федтон, фӕлӕ мӕхи афтӕ нӕ уадзын. Ӕнӕуи ба адӕмы астӕу мӕхи ныллӕг не руадзын, кафгӕ дӕр фӕкӕнын, стихотворенитӕ дӕр сын фӕдзурын алы хуызы дӕр. Къоста уыди мӕ уарзон, бирӕ уарзтон. Раджы хохы цъуппӕй кастис иу рафыййау. Мигъынгом йӕ быны бадтис урсагъд къомбилау. Бахъазыдтӕн ӕм йӕ зӕрдӕ тӕккӕ былгӕрон, дурыл авӕрдта йӕ къӕхтӕ, агӕпп ӕм кӕнон. Загъта, фос уал мӕ сӕрмӕ хизӕнт уӕзӕгыл, ӕз фӕхуысдзынӕн изӕрмӕ уыцы бӕмбӕгыл. Дард леуӕнгтӕ фӕхаста, хоп, зӕгъгӕ, йӕхи пуртийы зывытт нылласта, лӕг ныххӕррӕгъ и. Зынӕй зын у, фӕлӕ можно цӕрын ӕнгъезуй. Ерна пенситӕ махӕн ӕмбырд дӕр сӕ кӕнын, кӕнгӕ дӕр кӕнын, хӕргӕ дӕр бакӕнӕм, стонг нӕ фӕлӕ можно Амонджын уый вӕййы ӕмӕ йын фыдӕ дӕр куы уа, мадӕ дӕр куы уа, хӕдзардзаг куы уа, фӕлӕ Герман ӕмӕ ӕртӕ стӕм. Ӕртӕ. Ма уӕддӕр мӕ зӕрдӕ хорз у, мӕ кафгӕ дӕр ракӕнин. Ома уӕддӕр не ркъард кӕныс? Уӕддӕр не ркъард кӕнын.